Pamiarsa, wesanan pandemi COVID-19 ageng pisan majeng makudang-kudang sektor janten ngawinang samian angga kaon. Pinaka pamargin pinih utama sajeroning nepasin pandemi inggih punika antuk kedisiplinan masyarakat tur tugas ngicen sanksi majeng pamuruk prokes. Kasus COVID-19 ring Bali kantun nglimbak. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, nenten sida wantah ngandelang kawentenan peraturan sajeroning namenin kasus COVID-19 puniki. Nanging tali mesu makenan tur rasa uleng antuk nelebin saha disiplin krama, sayuaktinnyane patut katincapang. Nanging krama kapatutang anut setata anut ring samian pawarah, mangdane sektor perekonomian ring Bali digelis mawali degdeg. Rasa sinarengan antuk nambakin COVID-19 pinaka pahan utama ring galahe mangkin. Kami swakarma melayani adalah suatu kewajiban. Kami sebenarnya menjalankan tugas-tugas itu karena itu merupakan kewajiban kami untuk menjaga masyarakat dalam kondisi pandemi COVID ini. Kita agar benar-benar tetap menerapkan protokol kesehatan. Kita sudah berusaha melakukan vaksinasi, tidak boleh mengabaikan namanya protokol kesehatan. Kalau hal-hal yang mau tindak lanjutkan, ya sudah, kita kan melakukan sanksi. Kita juga memberikan sanksi terhadap toko-toko yang buka di atas jam. Banyak hal yang dikerjakan kayak itu. Intinya, untuk menerapkan protokol kesehatan, kita harus benar-benar disiplin terhadap masyarakat yang pertama, yang kedua, bagaimana kita melakukan disiplin untuk melaksanakan sanksi bagi pelanggar protokol kesehatan. Itu sih prioritas. Pamuruk prokes wantah ngwewehin angga miwah krama lianan. Sepatutnyane krama nyayubin angga malarapan nglaksanayang prokes sane patut. Regita, Bali TV.